Da'yietv Saa^mu^en 432 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv gorngv Ndaawitv mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh. 30 zaang da'yietv yiemc. Nqa'haav taux da'faam hnoi, Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Ikc^lekv Zingh. Aa^maa^lekv Mienh zungv daaih luv Negepc yaac luv Sikc^lekv mi'aqv. Ninh mbuo mborqv hingh Sikc^lekv yaac longc douz buov qui nzengc. Ninh mbuo zorqv yiem wuov norm mungv nyei yietc zungv m'sieqv dorn, liemh fu'jueiv caux domh mienh, maiv daix haaix dauh, yaac zorqv ninh mbuo dorh jienv mingh nzengc. Da'faam yiemc. Wuov zanc Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikc^lekv Zingh, ziouc buatc wuov norm zingh zuqc douz buov nzengc. Ninh mbuo nyei auv caux dorn-sieqv zuqc Aa^maa^lekv Mienh dorh mingh nzengc. Da'feix yiemc. Ndaawitv caux jienv ninh nyei baeqc fingx nyiemv qiex mbui haic. Ninh mbuo nyiemv gau liemh maiv maaih qaqv aqv. Ndaawitv nyei i dauh auv, Se^ye^le^en Mienh, Aa^hin^no^am caux Kaan^man Mienh, Naa^mbaan nyei auv-guaav mbuox heuc Aa^mbi^gaa^in, yaac zuqc zorqv dorh jienv mingh mi'aqv. Ndaawitv kuonx hnyouv camv haic, weic zuqc baeqc fingx gorngv oix longc la'bieiv zong daic ninh aqv. Yietc zungv baeqc fingx weic ganh nyei dorn-sieqv nzauh kuonx haic, kouv haic, kouv haic. Mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^hin^mi^lekv nyei dorn, Aa^mbi^yaa^taan, sai mienh, Tov meih dorh efotv daaih bun yie. Aa^mbi^yaa^taan ziouc dorh daaih bun Ndaawitv. 8 yiemc. Ndaawitv naaic, Ziouv, yie horpc zuqc mingh zunc naaiv guanh zaqc baeng nyei fai? Yie mbuo haih zunc duqv zaaix ninh mbuo nyei fai? Tin-Hungh dau ninh, Gunv mingh zunc maah! Meih ndongc haaix zungv zunc duqv zaaix ninh mbuo yaac tengx duqv meih nyei mienh. 9 yiemc. Ndaawitv ziouc caux jienv ninh nyei 600 dauh mienh zunc jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh. Ninh mbuo daaih taux Mbe^so Ndoqv. Nqa'haav laai wuov deix baeng ziouc dingh jienv wuov. 10 yiemc. Mv baac Ndaawitv ganh caux 400 dauh mienh zunc jienv yietc Aa^maa^lekv Mienh mingh. Maaih 200 dauh mienh mau haic jiex, maiv duqv Mbe^so Ndoqv, ziouc dingh jienv wuov. 11 yiemc. Ninh mbuo buangh zuqc dauh I^yipv Mienh yiem wuov ndau njang, ziouc dorh ninh daaih buangh Ndaawitv. Ninh mbuo bun njuov ninh nyanc, bun wuom ninh hopv. 12 yiemc. Bun kuaaiv ngongh nyorx biouv nyei njuov ninh nyanc, caux i ndunh a'ngunc biouv, a'ngunc biouv-nqaai ninh nyanc liuz, ziouc henv daaih, henv jiez daaih, weic zuqc ninh maiv duqv nyanc hnaangx, maiv duqv hopv wuom duqv buo hnoi buo muonz aqv. 13 yiemc. Ndaawitv naaic ninh, Meih haaix dauh nyei mienh yaac yiem haaix ndau daaih? Ninh dau, Yie I^yipv Mienh, zoux Aa^maa^lekv Mienh nyei nouh, dongh buo hnoi jiex daaih naaiv yie maiv longc yie nyei ziouv guangc jienv yie mingh mi'aqv. 14 yiemc. Yie mbuo daaih luv Ke^le^ti Mienh nyei Negepc yaac luv Yu^ndaa Deic caux Kaalepv Deic nyei Negepc. Yie mbuo longc buoz juonh nzengc. Yie mbuo longc douz buov nzengc Sikv^lekv Zingh. 15 yiemc. Ndaawitv naaic ninh, Meih haih dorh yie mbuo jiex njiec taux wuov guanh baeng nyei fai? Ninh dau, Meih oix zuqc ziangv jienv Tin-Hungh laengz waac gorngv, Meih maiv daix yie, yaac maiv zorqv yie jiu bun yie nyei ziouv. Yie ziouc dorh meih mingh taux wuov guanh zaqc baeng. Ninh dorh Ndaawitv mbuo njiec taux wuov mangc maah! Buangh wuov deix mienh yiem buangv nzengc wuov buoqv ndau. Ninh mbuo nyanc yaac hopv yaac cangx heix weic zuqc ninh mbuo luv Fi^li^saa^die Deic-Bung caux Yu^ndaa Deic-Bung nyei nyanc hopv camv haic. Yiem da'nyeic ndorm lungh mbiouh mbiouz njang nyei ziangh hoc, Ndaawitv daix jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh taux lungh maanz-hmuangx, maiv maaih haaix dauh duqv cuotv singx maengc. Cuotv liuz 400 dauh mienh lunx mienh geh jienv lorh torh biaux. Aa^maa^lekv Mienh luv mingh nyei yietc zungv ga'naaiv Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc daaih, liemh ninh nyei i dauh auv. Ninh maiv caa yietc nyungc, maiv gunv ga'naaiv cou fai ga'naaiv muonc, dorn fai sieqv, dongh ninh mbuo caangv mingh nyei ga'naaiv fai luv dorh mingh nyei ga'naaiv, Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc. Ndaawitv aengx zorqv Aa^maa^lekv Mienh nyei yietc zungv ngongh guanh, yungh guanh. Ninh nyei mienh ziouc zunc jienv yietc zungv saeng-kuv guanh nyei wuov ndaangc maengx yaac gorngv, Naaiv se Ndaawitv caangv duqv daaih nyei buonc. Nzaangc jieqv bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv. Ndaawitv nzuonx taux Ndaawitv nzuonx taux mau kouv, maiv maaih qaqv. Gan Ndaawitv mingh ziouc liouh jienv yiem Mbe^so ndoqv. Wuov deix 200 dauh ninh mbuo ziouc cuotv daaih zipv Ndaawitv caux gan Ndaawitv mingh nyei mienh. Ndaawitv caux ninh nyei mienh taux fatv deix, ninh ziouc zorqv yietv gorngv wuic buangh waac bun ninh mbuo. 22. Gan Ndaawitv mingh nyei mienh maaih deix orqv mienh caux mienh waaic mienh gorngv, Naaiv deix mienh maiv gan mbuo mingh. Mbuo caangv daaih nyei ga'naaiv mbuo maiv bun ninh mbuo. Kungx bun gorqv-mienh dorh gorqv-mienh nyei auv-jueiv mingh hnangv. 23. Mv baac Ndaawitv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv dungx hnangv naaic nor zoux bun dongh Ziouv jiu bun mbuo caangv duqv daaih nyei ga'naaiv. Ninh beu jienv mbuo yaac zorqv dongh daaih luv mbuo wuov guanh zaqc baeng jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. 24. Naaiv deix sic maaih haaix dauh haih muangx meih mbuo? Mingh mborqv jaax nyei mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv mbu'ziex zuov ga'naaiv nyei mienh yaac horpc duqv mbuoqc wuov duqv camv. Zoqc ninh mbuo oix zuqc duqv fih mbuoqc nzengc. 25. Yiem naaic daaih Ndaawitv ziouc liepc naaiv diuh leiz. Fingx benx I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-latc caux ih jaax hnoi, taux ih jaax hnoi. 26 yiemc. Ndaawitv nzuonx taux Sikc^lekv Zingh. Ninh zorqv deix caangv duqv daaih nyei ga'naaiv fungx bun ninh nyei doic, se dongh Yu^ndaa Deic-Bung nyei mienh gox. Ninh gorngv, Yie zorqv naaiv deix zingh nyeic fungx bun meih mbuo, se yiem Ziouv nyei win-wangv caangv duqv daaih nyei ga'naaiv. Ndaawitv fungx zingh nyeic bun yiem Mbetc^en Zingh nyei mienh, Negepc, Laamotv Zingh caux Ye^mu^ti Mungv nyei mienh. 28. Yiem Aa^lo^e Zingh, Sipv^motv, E^te^mo^aa nyei mienh. 29. Yiem Aan^kaan Zingh nyei, Laa^kaan Zingh nyei mienh caux yiem Ye^laa^mi^en caux Ken^naix Mienh nyei zingh nyei mienh. 30. Yiem Ho^maa Zingh, Mbo^laa Qan Mungv caux Akv^tekv Mungv nyei mienh. 31. Caux yiem He^mbo^lon Zingh nyei mienh. Ninh fungx ga'naaiv bun norm-norm dorngx nyei mienh, dongh bun maaih diqv dien, Ndaawitv caux ninh nyei mienh jiex mingh jiex daaih nyei dorngx. Tov meih mbuo tengx yie longc mbuo hnyouv jaav tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv dongh meih mbuo tengx yie chia sẻ deix fuqv naaic. Tin-Hungh ceix bun mbuo oc.